Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib hmov tshua sawv daws, hnub no yog ib hnub phem sij hawm heev, kuv tau los txog rau thaj tsam chaw ntawm no kuj tau pom muaj lub tsheb kaum loj ntxeev nyob rau ntawm no. Qhov lub tsheb kaum loj ntxeev nyob rau ntawm no yog ib qho phom sij loj kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg. Me ntsis no kuv yuav muab yees duab me me tham pub rau peb tau mloog thiab tau saib ua ke nyob rau hauv YouTube no, rau peb ua ke kawm ua ke. Lub tsheb no los ntxeev nyob rau zaum no thaj chaw no yog nyob rau ze rau qub zog Nab Nyos lossis qab dawm sib tawb roob Phu Nyiaj Hawj ntawd uas yog txoj ncauj ke mus rau Looj Ceeb. Lub tsheb tau los ntxeev thiab tau tau quas hlau ntau heev thiab hnyav heev. Yeej vim yog lub tsheb no yog ib lub tsheb qub qub lawm thiab lawv kuj tsis tau muab lub tsheb no kho kom zoo luaj twg. Yog no lub tsheb no thauj cov quas hlau no los thiaj ua rau lub tsheb no tus cheem muaj teeb meem tau piam me ntsis. Los nres rau saum roob lawv kuj tau muab kho ib nyuag pliag, lawv thiaj mam ho tsav nqis los. Thaum tsav nqis los rau ib nta toj ntawd thiaj li ua rau lub tsheb ntawd tsis noj cheem. Lub tsheb no thiaj li tau los mus ceev heev, ces lawv thiaj tau txiav txim siab hais tias yuav muab tso nrau pob tsav av los ob leeg yeej kawg tuag xwb. Ces thiaj li txiav txim siab muab tsav los rau qhov kev dav zog ntawm no. Pom tau tias qhov ntu kev no dav thiab ncaj zog ces lawv thiaj xav tias dhau no rau nrad ces haj yam ceev ces haj yam ntxhab ces haj yam yuav tsis tau lawm. Ces no lawv thiaj li muab lub tsheb no tso ntxeev rau ntawm no yog ib qho ntxeev loj kawg nkaus. Zoo yam li thooj av nkos koj muab nqa siab siab saum yus taub hau tso nrov nploj txog txuas li ib tsoom phooj ywg na. Tsis yooj yim li tiag tsoom phooj ywg. Peb sawv daws saib daim duab no ces peb yeej xav hais tias ntshe neeg nyob no yuav tsis muaj ib tug dim li, tiam sis hmoov kuj muaj thiab kuj muaj tau ib tug tau dim, ho ib tug kuj tau tas lub neej txoj sia. Qhov no ua ib qho kev kawm pub rau peb. Koj, kuv, peb sawv daws txhob xav tias peb siv tsheb taug kev, peb tsav tsheb ncaj lawm ces peb txawm yuav keej thiab txawm yuav nim no tsav li cas los tau, tiam sis mas nws muaj nws ib tug lav kas ntsav tsheb. Peb tau ua hauj lwm nyob rau npaum xav loj loj xws li npaum li xav phu npiab mas luag muab tus lav kas ntsav tsheb tau rau peb kawm tag mas yus mam paub hais tias kev siv tsheb no tsis zoo li qhov yus xav hais tias koj tsav tau ncaj kev ces txawm yuav tsav tau mus, tiam sis mas koj tsis muaj kev ceev faj. Yog li lawv muab tus kod los yog tus xuj no tuaj rau peb kawm yog ib qho kev txaus ntshai kawg nkaus yog qhov kev siv tsheb no. Yog no kuv thiaj tau los muab tham qhia pub rau peb sawv daws tau saib thiab tau kawm me me hais tias sawv daws yuav tsum tau kawm kom paub meej meej hais tias kev siv tsheb no koj yuav siv mus li cas los li cas thiaj tsis muaj teeb meem pub rau koj thiab koj tsev neeg. Vim rau qhov kev siv tsheb no mas thauj khoom hnyav, ua lag ua luam, nce toj nqis hav, qab teb qaum teb, phom sij kawg nkaus, ib zaug tsis luaj ib zaug li na ib tsoom phooj ywg na. Yog li no peb yuav tsum tau mus mus los los maj mam tshaj plaws li. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tom qab qhov video no tag, kuv yuav tau muab kuv tej niag kev kawm paub txog kev siv tsheb, tsav tsheb, kho tsheb no pub rau, fi pub rau nej kom nej tau paub thiab tau pom, tau kawm nrog kuv ua ke. Vim rau qhov tias koj paub ib yam kuv paub ib yam, thiab kuv tsis xav, kuv xav kom kuv paub yam twg kuv ho qhia pub rau nej kom nej nrog kuv paub thiab. Qhov no yog ib qho tseem ceeb peb yuav tau sib qhia. Yog li no kuv thiaj tau tham me me los xaus no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua no ib tsoom phooj ywg.